Lia hirak ne'e, Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek hato'o wainhira akompaña líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão halo asaun karidade iha bairru Wekvia, postu administrativu Lacluta, munisípiu Viqueque. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e rekoñese hahalok ne'ebé Xanana halo hanesan masin ne'ebé matenek-na'in sira tenke halo tuir, nune'e bele ukun rai ne'e ho di'ak no la hamosu hanoin kontra malu. Mas também ha'u hakarak hatete katak hahalok ida-ne'e maka sai mós, ha'u se bele karik sai hanesan mós ai-tatesan. Mas se la'ós ba ai-tatesan ba, sai hanesan masin. Masin para tempera peregrinasaun ema sira matenek sira ne'ebé hakarak aban-bainrua ukun rai ida-ne'e, ho serví nasaun ida-ne'e, povu ida-ne'e. Ne'e mak ha'u hakarak hatete. Mas também ha'u mós hakarak liuliu agradese ba ekipa ne'ebé la'o hamutuk ho maun boot Xanana, liuliu, depois maun boot Na'in-Rua Ita-Matan, katak tanba sira-nia apoiu servisu maka'as, maka ita-boot hori katuas, kbiit, mas ha'u sente katak alin sira seguransa sira hotu, ho sira sponsor sira ne'ebé ohin fó sasán lee sai ne'e, sira-ne'e hotu sira-nia apoiu materiál, pesoál, espirituál, morál, maka ita-boot halo badinas be mai to'o fatin ida hanesan ne'e. Tanba fatin ida hanesan ne'e, tempu ida hanesan ne'e, uluk kedas ema tetu no hein husi ita-boot sira. Hein katak hahalok ida-ne'e, ohin hanesan ha'u dehan sai ai-tatesan ba. Ita sei habelar ba. Para ita hotu-hotu, ha'u kaer fali, administradór Dilor, nia liafuan, katak haksolok. Haksolok katak ita hotu halo hanesan ne'e Timor, ita sei la kontra malu tun sá, ita sei la hirus malu tun sá, ita haksolok, ohin loraik ida-ne'e. Ne'ebé ha'u fiar katak ita hotu buat ne'ebé halo di'ak ne'e, obrigadu ba alin sira hotu. Bainhira to'o iha bairru Wekvia, postu Lacluta, komunidade iha fatin refere simu Xanana Gusmão ho nia ekipa ho entuziazmu tebes. Hanesan mós iha fatin seluk, iha fatin refere, Xanana Gusmão kontinua halo asaun karidade hodi distribui nesesidade bázika ba ferik-katuas no mós kbiit-laek sira. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.